Yo pensaba que el amor de una madre era como el Guadalquivir, profundo, eterno, imposible de secar. Hasta que ella me escupió las palabras que me ahogaron: eres una vergüenza. Héctor, no eres mi hijo. Me fui esa noche, con 18 años recién cumplidos, dejando atrás Sevilla y su sol traicionero, jurando no volver jamás. Pero el destino, ese cabrón sádico, me trajo de regreso 10 años después, con Miguel a mi lado. Y el regreso no fue un abrazo, fue una bomba que destrozó lo poco que quedaba de nuestra familia. Las luces de Triana parpadeaban como promesas falsas esa noche de junio, cuando todo se rompió. Yo estaba en mi habitación, el aire espeso con el olor a jazmín del patio, besando a Miguel por primera vez. Él era el chico nuevo del barrio, con ojos verdes como el río y una risa que hacía que el mundo pareciera menos pesado. Habíamos estado evitándonos durante semanas, robándonos miradas en la Plaza de España, donde los turistas ignoraban el pulso real de la ciudad. Pero esa noche, con la ventana abierta al bullicio de las fiestas del Corpus, nos dejamos llevar. Sus manos en mi cintura, mi aliento en su cuello, el calor de Sevilla envolviéndonos como un secreto compartido. No oí la puerta abrirse. Mamá entró sin llamar, como siempre hacía, con esa costumbre de dueña de casa que invadía todo. Se quedó paralizada en el umbral, el vestido floreado cayendo como una bandera de rendición. Sus ojos, esos ojos que yo adoraba por su calidez sureña, se endurecieron en un instante. Dios mío. Héctor, ¿qué estás haciendo?, gritó. Pero no era una pregunta, era una acusación que cortaba como el filo de un abanico cerrado. Miguel se apartó, pálido, murmurando excusas mientras se subía los pantalones. Yo me quedé allí, expuesto, el corazón latiéndome en la garganta como un tambor flamenco descontrolado. Ella no lloró. No gritó como en las telenovelas que tanto le gustaban. Solo me miró, con una decepción tan cruda que sentí que me desollaba vivo. Sal de aquí, chico, le espetó a Miguel, que huyó sin mirar atrás, dejando solo el eco de sus zapatillas en las escaleras. Luego se volvió hacia mí, y sus palabras fueron un veneno lento: eres una vergüenza para mí, para tu padre muerto, para toda la familia. ¿Cómo pudiste? ¿Con un hombre? ¿En mi casa? ¿Bajo mi techo? Yo intenté explicarme, balbuceando sobre amor, sobre cómo Miguel me hacía sentir vivo en una ciudad que me asfixiaba con sus tradiciones de macho ibérico. Pero ella levantó la mano, silenciándome. No eres mi hijo. No lo serás mientras sigas así. Veré. Ahora. Me fui, con una mochila raída, 200 euros robados de su cajón y el billete de autobús a Madrid que compré en la estación de Plaza de Armas, donde el humo de los cigarrillos se mezclaba con mis lágrimas. Sevilla se desvanecía en la ventanilla, sus torres de la Giralda como dedos acusadores. Pensé en papá, muerto 5 años antes en un accidente de obra. Como él me habría entendido. O al menos me habría abrazado. Pero papá estaba bajo tierra. ¿Y mamá? Mamá era el muro que no podía escalar. Los primeros meses en Madrid fueron un infierno disfrazado de libertad. Dormía en hostales cutres de lavapiés, donde el olor a kebab y marihuana era constante.
Y trabajaba de camarero en un bar gay del Chueca, sirviendo cañas a hombres que me miraban como si fuera un trofeo temporal. Miguel me escribió una vez. Un mensaje torpe, lo siento. Héctor. Tu madre me aterrorizó. ¿Estás bien? No respondí. El rechazo de ella dolía más que cualquier adiós. Me uní a un grupo de terapia para jóvenes LGBT, donde conté mi historia entre sollozos. Rodeado de chicos con cicatrices similares, rechazos familiares, intentos de suicidio, huidas nocturnas. Allí aprendí que el amor propio no se regala, se arranca a dentelladas del suelo. Pero la ciudad grande no curaba. Las noches me traían sueños de Sevilla, el aroma del salmorejo en las ferias. Las procesiones de Semana Santa donde papá me cargaba sobre los hombros para ver los pasos dorados. ¿Y siempre? Al final. La cara de mamá, contorsionada en asco. Empecé a beber demasiado. A follar con extraños para olvidar. Hasta que una noche, en un after de Malasaña, conocí a un tipo que me dejó un moratón en el alma. Eres guapo, pero roto. Nadie querrá cargar con eso. Me miró como si fuera basura sevillana exportada. A los 20, me mudé a Barcelona. El mar Mediterráneo era un bálsamo, con su brisa salada que lavaba las heridas. Encontré trabajo en una librería de Gracia. Rodeado de palabras que me hacían sentir menos solo, libros de Federica Montseny sobre anarquismo queer. Novelas de Almudena Grandes que destripaban el machismo español. Allí conocí a gente de verdad, un activista catalán que me enseñó a marchar en el Pride, gritando consignas contra la LGTBI-fobia que aún acechaba en los pueblos andaluces. Pero el hueco de la familia era un vacío que ningún manifiesto llenaba. Llamé a mamá una vez. Al tercer año. Desde una cabina pública con monedas temblorosas. Héctor, dijo ella. Su voz ronca por el tabaco. Has arruinado todo. Tu tía Carmen no viene más a casa por tu culpa. Colgué. Y no volví a marcar. Los años se deslizaron como aceite en sartén. A los 25. Era gerente de una pequeña editorial independiente, publicando Voces Marginadas, Poetas Trans de Granada. Ensayos sobre la represión franquista en la homosexualidad. Me sentía fuerte. O al menos lo fingía. Tenía amigos. Amantes casuales. Un piso modesto en Eixample con vistas a las Ramblas. Pero en el fondo, Sevilla era una espina clavada, la ciudad de mis raíces. De los azulejos que contaban historias de pasión y traición. De la feria de abril donde bailaba sevillanas con papá antes de que el cáncer se lo llevara. Mamá estaba sola ahora. Lo sabía por chismes familiares filtrados por una prima compasiva, viuda, con artritis en las manos que ya no bordaban mantones. Viviendo en el mismo piso de Triana donde todo explotó. Entonces llegó Miguel de nuevo. Como un fantasma renacido. Lo encontré en una feria del libro en Madrid. Firmando su primera novela, un thriller sobre identidades ocultas en el sur de España. 10 años lo habían cambiado, barba recortada. Tatuajes en los brazos que hablaban de viajes por Latinoamérica. Pero esos ojos verdes seguían siendo los mismos. Un faro en la tormenta. Héctor, dijo, extendiendo la mano como si no hubiera huido aquella noche. Hablamos horas. En un bar de tapas cerca de la Puerta del Sol. Desenterrando el pasado como arqueólogos de heridas. Él se había casado con una mujer. Divorciado. Y ahora vivía abierto. Orgulloso. Tu madre me marcó.
Pero tú eras el amor que no supe retener. Esa noche, en su hotel, nos reencontramos no como adolescentes torpes, sino como hombres que habían sobrevivido al fuego. Miguel me convenció de volver. Sevilla te debe una redención, dijo, mientras caminábamos por la Gran Vía. El tráfico rugiendo como un pulso compartido. Planeamos el regreso como una operación militar, un fin de semana. Solo para confrontar. Yo dudaba. El estómago revuelto como en las mañanas de resaca. Pero algo en mí clamaba por cierre. O por venganza. Empaqué una maleta ligera. Besé a mis amigos en Barcelona con promesas de postales. Y subimos al AVE hacia el sur. El paisaje andaluz se desplegaba, olivos plateados bajo el sol implacable. El humo de chimeneas en Córdoba. Mi corazón latía al ritmo de los raíles, miedo. Rabia. Una esperanza traidora. Llegamos a Sevilla al mediodía. El calor pegajoso envolviéndonos como un abrazo no deseado. Miguel alquiló un coche. Un Seat destartalado que olía a colonia barata. Y nos dirigimos a Triana. Cruzando el puente de Isabel II donde el Guadalquivir brillaba como un espejo roto. El barrio era el mismo, fachadas encaladas con geranios rojos. El mercado de abastos bullendo de vida. Vendedores gritando, pesca fresca, como si nada hubiera cambiado. Pero yo sí. Aparcamos frente al portal. El número 17. Y subí las escaleras solo. Dejando a Miguel en la calle con un beso rápido y un espérame. Toqué el timbre. El sonido metálico ecoando en mi pecho. La puerta se abrió. Y allí estaba ella, mamá. Con el pelo gris recogido en un moño deshecho. El delantal manchado de aceite de oliva. Sus ojos se abrieron como platos. El tiempo congelándose en ese umbral. Héctor. Susurró. La voz quebrada por el asombro. No era bienvenida, era shock puro. La abracé por reflejo. Oliendo a su perfume de lavanda marchita. Pero ella se tensó como un alambre. ¿Qué haces aquí? Dijo. No como pregunta. Sino como barrera. Entré. El piso igual que lo recordaba, fotos de papá en la pared. El crucifijo sobre la mesa. El olor a potaje eterno. Me senté en la cocina. Las baldosas frías bajo mis pies. Mientras ella preparaba café con manos temblorosas. Hablamos de trivialidades al principio, el trabajo. El tiempo. Como Sevilla había crecido con rascacielos que empañaban el horizonte. Pero el aire estaba cargado. Como antes de una tormenta de verano. He venido a verte. Mamá. Han pasado 10 años. Ella removió el azúcar con furia contenida. 10 años que tú elegiste. Por tú. Por eso. El queso colgaba entre nosotros como humo. No mencioné a Miguel aún, era mi carta escondida. En cambio, le conté fragmentos de mi vida, los libros publicados. Las manifestaciones. Cómo había aprendido a quererme sin su aprobación. Ella escuchaba. Los labios apretados. Los ojos fijos en la taza. Podrías haber vuelto antes. ¿Cambiado? Murmuró. Cambiar no es una opción. Mamá. Ser gay es quien soy. Silencio. Luego. Su confesión. La primera grieta, me dolió. Héctor.
Tu padre muerto. Yo sola. ¿Y tú? Trayendo vergüenza al barrio. La gente habla. ¿Sabes? Tu tía dice que soy maldita. Lloré entonces. No por piedad, sino por la rabia acumulada. Ella extendió la mano. Pero la retiré. No es vergüenza. ¿Es vida? Afuera. Miguel esperaba, fumando un cigarro con paciencia infinita. Esa noche cenamos los tres. En una tregua frágil, Miguel charlando de su novela. Mamá sirviendo gazpacho con manos que ya no temblaban tanto. Pero bajo la mesa. Mis dedos entrelazados con los de él. Sentía la tormenta Bruin. El regreso había empezado. Pero el sacudón real estaba por venir. La segunda mañana en Sevilla amaneció con un sol que entraba a raudales por las persianas entreabiertas del hotel en el centro. Un rincón modesto cerca de la catedral donde el eco de las campanas me despertaba como un recordatorio de misa obligatoria de infancia. Miguel dormía a mi lado. Su pecho subiendo y bajando en un ritmo sereno. El tatuaje de un Guadalquivir estilizado en su hombro recordándome que no estaba solo en esta locura. Me deslicé fuera de la cama. El suelo de madera crujiendo bajo mis pies descalzos. Y me acerqué a la ventana. Abajo. La ciudad bullía, vendedores ambulantes con churros calientes. Señoras con cestas de mimbre camino al mercado. El aroma a naranjos en flor mezclándose con el escape de los autobuses. Sevilla. Mi traidora amada. Me recibía con brazos abiertos pero puños cerrados. Bajamos a desayunar en una terraza de la Alameda de Hércules. El parque más antiguo de Europa donde los hippies de los 70 aún rondaban como fantasmas. Miguel pidió tostadas con tomate y aceite. Yo un café solo largo. Negro como mi humor. Anoche fue intenso, dijo él, untando el pan con esa naturalidad que siempre me había atraído. Tu madre me miró como si fuera el diablo en persona. Pero luego preguntó por mi familia. Progreso. ¿No? Sonreí a medias, removiendo el azúcar que no necesitaba. Progreso. La palabra sonaba hueca en mi boca. Mamá había tolerado su presencia a la mesa. Incluso riendo una anécdota sobre su divorcio. Pero sus ojos traicionaban el cálculo. ¿Quién era este hombre que compartía mi cama? ¿Cuánto duraría antes de que el barrio entero lo supiera? Decidimos caminar. Dejar que la ciudad nos digiriera el peso. Cruzamos el Arco de la Macarena, donde las procesiones de Semana Santa dejaban aún el perfume de incienso en el aire. Y entramos en el barrio de San Bernardo, con sus calles laberínticas y grafitis queer que desafiaban las normas católicas. Miguel me tomó de la mano en una placita escondida, bajo un ficus centenario. Y me besó con esa urgencia contenida que hacía que el mundo se redujera a nosotros. Te quiero aquí. Héctor. Contigo. Sus palabras eran un bálsamo. Pero el fantasma de mamá acechaba, su silencio la noche anterior, cuando vio nuestras manos rozarse al pasar el pan. Y fingió no notar. Regresamos al piso por la tarde. Con bolsas del El Corte Inglés, un mantón bordado que compré para ella. Un libro de Lorca para romper el hielo literario. Ella nos abrió con una sonrisa forzada. El pelo peinado con esmero. Como si se preparara para una visita del cura. Pasad. Pasad. He hecho tortilla. La cocina estaba impecable. El radio sintonizado en Radio Sevilla con coplas antiguas que hablaban de amores imposibles. Comimos en la mesa de formica.
El charla fluyendo en espirales, mamá preguntando por Barcelona. Yo evadiendo detalles de mi vida gay. Miguel contando anécdotas neutras de su escritura. Pero entonces, como un trueno en cielo claro, ella soltó: Héctor. ¿Sigues con eso? ¿O has encontrado a una chica decente? El tenedor se me cayó, tintineando contra el plato. Miguel tosió, cubriéndose la boca. Yo la miré, el corazón acelerándose como en aquella noche fatal. Mamá. Eso es mi vida. Miguel es mi pareja. No ha cambiado. Silencio. Ella dejó el cuchillo. Los nudillos blancos. ¿Pareja? Como si fuéramos en los 90. Con el SIDA y el escándalo. Tu padre se revolvería en la tumba. Miguel intervino. Suave, señora. El amor no tiene género. Solo duele cuando se rechaza. Ella lo fulminó con la mirada. Esa mirada sevillana de viuda orgullosa. Tú no sabes nada de mi dolor. Muchacho. Perder a un marido. Criar a un hijo solo. Y que él me traicione así. La palabra traicionar fue el detonante. Me levanté. La silla raspando el suelo como uñas en pizarra. Traicionar. ¿Quién traicionó a quién? ¿Mamá? Tú me echaste. Me llamaste vergüenza. 10 años sin una carta. Sin un te extraño. Y ahora finges preocupación. Lágrimas calientes rodaban por mis mejillas. Pero no las sequé, las dejé caer como lluvia andaluza. Ella se levantó también. El rostro enrojecido. Porque eras un niño. Podrías haberlo superado. Ido a terapia. Casarte con una buena chica del barrio. En cambio, huyes como un cobarde. Miguel me tomó el brazo. Susurrando: vámonos. Pero yo me zafé. No soy cobarde. Tú lo eres. Por no quererme como soy. Salimos dando un portazo. El eco resonando en el patio como un grito ahogado. Caminamos hasta el río. El Guadalquivir lamiendo los muelles con indiferencia. Me senté en un banco. La cabeza entre las manos. Miguel a mi lado frotándome la espalda. Lo siento. Murmuró. No es tu culpa. Es el precio de volver. Hablamos horas. Desgranando el nudo, como su rechazo me había moldeado en un hombre duro. Independiente. Pero con grietas que solo el tiempo tapaba a medias. Miguel confesó su propia culpa, aquella noche. Podría haber luchado por ti. En cambio, corrí. He cargado con eso. Nos besamos allí. Al borde del agua. Con barcazas turísticas pasando como testigos mudos. Esa noche. En el hotel. El sexo fue catártico, cuerpos enredados no por deseo solo, sino por necesidad de afirmación. Sus gemidos en mi oído. Mis uñas en su espalda. El sudor mezclándose con lágrimas. Después. Fumando en la terraza. Planeamos el día siguiente, una visita a la tumba de papá en el cementerio de San Fernando. Un ritual para anclar el pasado. Pero el sueño me trajo pesadillas, mamá ardiendo en una hoguera de Semana Santa. Gritando mi nombre mientras el barrio aplaudía. Al amanecer. Un mensaje en mi teléfono: ven solo. Hablemos.
Era ella. Miguel me urgió a ir. Dale una oportunidad. Así lo hice. Dejando a mi pareja en la cama con un beso y un te amo. El piso estaba oscuro. Las cortinas corridas contra el sol. Mamá me esperaba en el salón. Con una foto de papá en las manos. Los ojos hinchados de llanto. Siéntate. Hijo. La palabra hijo me golpeó como un rayo. ¿Habló entonces? Desatando el río, como el rechazo había sido su armadura contra el duelo por papá. Como el barrio la había aislado con chismes. Como había ido a terapia 2 años atrás. En secreto. Y descubierto que su odio era miedo. Te eché porque no podía verme a mí misma fallando como madre. Lloramos juntos. Un abrazo torpe que olía a años perdidos. Le conté todo, las noches de insomnio en Madrid. Los amores fallidos. Como Miguel me había salvado de mí mismo. Ella tocó mi mano. Temblando. Tráelo. Quiero conocerlo de verdad. Al mediodía. Volvimos los 3. Y el almuerzo fue diferente, risas genuinas sobre anécdotas de infancia. Preguntas curiosas de mamá sobre Barcelona. Parecía el comienzo de una costura. Hilos sueltos uniéndose. Pero la Vic ACH no se disuelve tan fácil. Esa tarde. Mientras Miguel exploraba la Alcázar. Sonó el timbre. Era tía Carmen. La hermana de mamá. Con su bolso de misa y una cara de vinagre. He oído rumores. ¿Ese maricón en tu casa? ¿Estás loca? ¿Hermana? Mamá se interpuso. La voz firme por primera vez, es mi hijo. Carmen. Y Miguel es familia. Si no lo aceptas. La puerta es esa. La tía se fue farfullando maldiciones. Pero el daño estaba hecho, el barrio empezaba a susurrar. Y yo sentía el peso de nuevo. Los días siguientes en Sevilla se convirtieron en una danza precaria sobre brasas, pasos adelante. Retrocesos ardientes. Mamá. En su afán de redención. Insistió en invitarnos a la feria de abril. Aunque fuera tarde en la temporada, las casetas aún vibraban con ecos de sevillanas y rebujitos. Fuimos los 3. Vestidos de fiesta, yo con camisa blanca impecable. Miguel con chaqueta ligera que disimulaba su acento catalán andaluz. Mamá con su traje de flamenca reciclado. El mantón que le regalé ondeando como una bandera de tregua. El Real estaba en su apogeo menguante. El aire cargado de olor a churros fritos y vino manzanilla. Farolillos iluminando caras sonrosadas por el alcohol. Entramos en una caseta familiar. La de los vecinos de Triana. Donde el cante hondo rasgaba el alma como un cuchillo. Bailamos. Torpes al principio, Miguel imitando los pasos con gracia torpe. Mamá guiándome como en la infancia. Su mano en mi cintura firme pero suave. Por un momento. Fue mágico, el compás del cajón. Las palmas resonando. El sentimiento de pertenencia que Sevilla regala a raudales. Pero entonces. Un primo lejano. Borracho de finas. Se acercó tambaleante. Héctor. El perdido. ¿Y este quién es? Tu guardaespaldas. La risa grupal fue un latigazo. Mamá tensó la mandíbula. Pero yo respondí antes, mi pareja. Miguel. Y cuida tu lengua. ¿O te la corto? El silencio cayó como plomo. El primo se rió nervioso. Pero el veneno se extendió, miradas laterales.
Susurros tras las abanicas. Salimos pronto. El bullicio ahora opresivo. ¿En el coche? Mamá murmuró, lo siento. El sur es así. Hijo. Machista hasta la médula. Miguel. Desde el asiento trasero. Apretó mi hombro. Sobrevivimos peores. Esa noche. En el hotel. Follamos con furia contenida. Liberando la rabia en gemidos ahogados contra las almohadas. Era nuestra forma de rebelión, cuerpos entrelazados contra un mundo que aún nos juzgaba. Al día siguiente. La densa Vic ACH se instaló como niebla del río. Mamá me pidió ir solos al cementerio. Un peregrinaje a la tumba de papá. Caminamos por el San Fernando bajo un sol que chamuscaba las losas. El ciprés sombreando cruces humildes. La lápida era sencilla, Antonio Ruiz. Padre y esposo eterno. Colocamos flores. Margaritas blancas que mamá había cortado del patio. Le conté todo. ¿Sabes? Dijo ella. Arrodillada en la tierra seca. En mis rezos. Que te había perdido por mi culpa. Lágrimas rodaron por su rostro arrugado. Surcos de culpa excavados por 10 años. Yo me arrodillé a su lado. El polvo pegándose a mis rodillas. Papá me quería tal como soy. Recuerdo cómo me defendía de los bullies en el colegio. Cuando me llamaban, niña, por no jugar al fútbol. Hablamos de él horas. Desenterrando recuerdos como raíces, las tardes de pesca en el Guadalquivir. Donde me enseñaba a lanzar el sedal con paciencia infinita, las noches de Navidad. Cuando cantábamos villancicos con acento trianero. Su voz grave envolviéndonos en calor. Mamá confesó, después de su muerte. Me endurecí. El duelo me convirtió en estatua. ¿Y tú? Tú eras lo único que me quedaba. Pero en vez de abrazarte, te empujé. Su mano en la mía era frágil. Huesos como ramas secas. Perdóname. Héctor. No por ser gay. Sino por no verte. El perdón no vino fácil. Era un nudo en la garganta. Un sabor amargo de café recalentado. Te perdono. Mamá. Pero duele. Y el daño no se borra con palabras. Regresamos en silencio. El coche traqueteando por caminos polvorientos. Miguel nos esperaba con tapas en un bar de la Macarena, jamón ibérico cortado fino. Queso manchego que se deshacía en la boca. Intentamos normalidad, charlas sobre fútbol. El Betis contra el Sevilla eterno. Risas forzadas. Pero bajo la superficie. La tensión bullía. Esa noche. Solo con Miguel. Rompí, quiero quedarme más tiempo. ¿Arreglar esto? Él me miró. Ojos serios. Solo si no te rompe de nuevo. La semana se volvió rutina engañosa, mañanas en el Alcázar. Paseando por jardines moriscos donde el agua susurraba secretos, tardes en el mercado de Triana. Comprando langostinos frescos que mamá cocinaba con ajo y perejil. Ella empezó a preguntar por mi trabajo. Interesándose en los libros queer que editaba. Léeme uno. Dijo una noche. Acurrucada en el sofá con una manta. Le leí un poema de un autor gaditano sobre amores prohibidos. Mi voz temblando en las estrofas crudas. Lágrimas en sus ojos, es hermoso. Como tú. Progreso. Sí.
pero frágil como cristal de Bohemia. Entonces, la densa se espesó. Una llamada de la prima, tía Carmen ha ido contando porras. Dicen que mamá está poseída por ti y tu novio. Mamá lo oyó, palideciendo. No importa. ¿Mintió? Pero sí importaba. Esa tarde, al volver de un paseo por las setas de la Cartuja, encontramos pintadas en la puerta, maricones fuera. El corazón me paró. Mamá sollozó, frotando la pintura roja con un trapo húmedo. Mi culpa. Por no callar antes. Miguel llamó a la policía. Pero sabíamos que era inútil, en Sevilla. Los prejuicios se limpian con saliva. No con denuncias. Me dolió como un puñetazo en el estómago. Abracé a mamá, su cuerpo temblando contra el mío. No es tu culpa. Es su odio. Pero en el fondo, la Vica CHA me consumía. ¿Valía la pena este regreso si solo traía más dolor? Esa noche, insomne, caminé solo por el puente. El río negro reflejando luces parpadeantes. Pensé en huir de nuevo. Pero Miguel me encontró allí, envuelto en una chaqueta. ¿Qué? Por ti. Por ella. El cambio duele. Pero es real. Los días se volvieron un ciclo de pequeños triunfos y retrocesos, una cena con vecinos tolerantes, donde mamá presentó a Miguel como mi nuera. Digo, yerno, una visita al PRI de sevillano residual. Banderas arcoíris flameando en la Alameda. Ella no bailó, pero aplaudió desde la barrera. Un gesto que valía oro. Sin embargo, la presión crecía, llamadas anónimas. Miradas en el súper. Yo sentía el peso en el pecho, como una losa de las procesiones. Y en las noches, con Miguel. El sexo era tierno, reconfortante, pero teñido de urgencia, cuerpos afirmando lo que el mundo negaba. Una mañana, mamá colapsó. Estaba en la cocina, preparando café. Cuando cayó, el dolor en el pecho como un rayo. La llevé al Hospital Virgen del Rocío. Miguel conduciendo como un loco por las calles atascadas. Infarto, dijo el médico. Su bata blanca inmaculada contrastando con nuestro pánico. En la sala de espera, con olor a desinfectante y llantos lejanos. Me rompí. Es por mí. Sollocé en brazos de Miguel. El estrés. El barrio. Él me meció, no. Es la vida. Y tú eres su salvación. Pasamos horas allí. El tiempo estirándose como chicle. Mamá sobrevivió. Un stent en la arteria. Pero débil. En la habitación, con tubos y monitores pitando. Me tomó la mano. No te vayas. Héctor. Quédate. Aprenderé. Prometí. Pero el miedo me roía, ¿podía sanar sin romperme yo? El hospital se convirtió en nuestro refugio provisional. Un limbo de luces fluorescentes y horarios estrictos que imponían normalidad a la tormenta. Mamá descansaba en la cama 12 de cardiología. El rostro pálido contra las sábanas blancas. Pero con una sonrisa débil cuando entrábamos Miguel y yo. Trayendo periódicos de ABC y termos de chocolate caliente de la cafetería. Mis chicos. Murmuraba. Y aunque el término era torpe,
Como un zapato viejo. Calentaba algo en mí que había estado helado por años. Los médicos hablaban de recuperación lenta, reposo, medicación, chequeos semanales. El estrés emocional acelera estas cosas, dijo el doctor. Un andaluz de acento cadencioso que no juzgaba nuestras manos entrelazadas. Pasamos días allí. Turnándonos, Miguel trabajando remoto en su novela desde el pasillo. Yo organizando visitas familiares selectivas. Tía Carmen vino una vez. Con rosario en mano y excusas pastosas, perdóname. Hermana. ¿Fue el miedo? Mamá la perdonó con un gesto cansado. Pero me susurró después, no la dejes entrar más si duele. Era su primera lección de fronteras. Aprendida a golpes de bisturí. Afuera. Sevilla seguía su ritmo, el azahar tardío perfumando las aceras. Turistas posando ante la Giralda como si el mundo no se rompiera en habitaciones contiguas. Una tarde. Mientras mamá dormía. Miguel y yo salimos a los jardines del hospital. Un oasis de palmeras y bancos de madera astillada. Nos sentamos. Fumando a escondidas un vicio compartido de juventud. Y hablamos del futuro. Quédate unos meses. Propuso él. Exhalando humo en anillos perfectos. Ayúdala a recuperarse. Yo puedo teletrabajar desde aquí. Dudé. El exilio barcelonés tirando de mí como gravedad. ¿Y si el barrio nos ahoga? Las pintadas. Los rumores. Él me miró. Ojos verdes firmes. Entonces luchamos. Juntos. Como en Madrid aquella vez. Recordé nuestra primera manifestación. Gritando amor sin barras, bajo la lluvia. Regresamos al piso una semana después. Con enfermera a domicilio y rutinas nuevas, caminatas cortas por el Guadalquivir al atardecer. Donde mamá se apoyaba en mi brazo. Contando historias de papá que no conocía, como se conocieron en una romería del Rocío. Bailando bajo estrellas indiferentes. Miguel cocinaba paellas valencianas que la hacían reír. Recordándole sabores olvidados. Parecía curación. Un tejido lento de hilos rotos. Pero la Vica CHM persistía en detalles, el teléfono sonando con números desconocidos. Que mamá desconectaba con mano temblorosa, las vecinas fingiendo saludos en el rellano. Ojos desviados. Una noche. Solo con ella en el salón. El tema explotó. Estábamos viendo La Casa de Papel en la tele, su guilty pleasure. Cuando pausó el episodio y dijo, Héctor. Háblame de tu vida. De verdad. Respiré hondo. El aire espeso con olor a infusión de manzanilla. Le conté, las primeras veces. Torpes en baños públicos de Chueca, el miedo al SIDA en los 90. Heredado de rumores familiares, como Miguel me había enseñado que el amor queer no era pecado. Sino revolución. Ella escuchaba. Los ojos húmedos. Me aterrorizaba perderte también. Como a tu padre. Preferí odiarte a quererte mal. Su confesión fue un puñal, no rechazo puro. Sino pánico maternal torcido en veneno. Lloré. Rabia mezclada con alivio. Me perdiste de todos modos. 10 años de silencio. Mamá. Cartas no enviadas. Cumpleaños solos. Ella extendió la mano. Tocando mi mejilla barbuda. Enséñame a compensarlo. Prometí intentarlo. Pero el dolor era un río subterráneo. Erosionando la paz. El turning point llegó un viernes de julio.
Cuando el calor sevillano se volvía insoportable. El asfalto ondulando como espejismo. Habíamos planeado una cena en casa de amigos de Miguel, un grupo de artistas locales. Queer y aliados. Pero mamá insistió en venir. Quiero ver tu mundo. Hijo. Vestida con blusa ligera y pendientes de perlas. Llegó puntual. El bastón disimulado en su bolso. La casa era en Nervión. Un ático con balcones a la plaza de toros. Lleno de lienzos abstractos y vino tinto. La velada empezó bien, risas sobre flamenco moderno. Debates sobre el Orgullo 2025 que acababa de pasar en Madrid. Mamá charlaba con una pintora lesbiana sobre bordados tradicionales. Encontrando puentes inesperados. Pero entonces. Un invitado ebrio, un periodista local, soltó la bomba, Héctor Ruiz. El editor gay que huyó de Triana. Tu madre debe estar orgullosa ahora. Silencio. Todos miraron a mamá. Esperando el veredicto. Ella palideció. El vaso temblando en su mano. ¿Orgullosa? Repitió. La voz un hilo. Sí. Mi hijo es valiente. Más que yo. Aplausos dispersos. Pero yo vi el pánico en sus ojos, el barrio. La familia. El peso de la opinión pública aplastándola. En el coche de vuelta. Explotó. Me humillaste. Delante de extraños. Hablando de tu mundo. ¿Qué pensarán? Aparqué bruscamente en una calle lateral. El motor rugiendo. ¿Tú quisiste venir? ¿O era otra mentira? Lágrimas suyas. Mías. Miguel en silencio desde atrás. Llegamos al piso en ruinas emocionales. Ella se encerró en su habitación. Sollozos ahogados filtrándose por la puerta. Miguel me abrazó en la cocina, dale espacio. Pero yo no pude. Entré. Sentándome al borde de la cama. Mamá. El mundo no es Triana. Es más grande. Y yo vivo en él. Ella se volvió. Rostro surcado. Pero yo soy de aquí. Y tú me arrastras al abismo. Fue el fondo, su miedo chocando con mi verdad. Dejándonos a ambos rotos. Te lieves en el silencio. Pasé la noche en vela. Caminando por el salón como un león enjaulado. Miguel dormía en el sofá. Exhausto. Al amanecer. Encontré una nota, necesito tiempo. Vete a Barcelona. Volveré cuando pueda. El papel temblaba en mi mano. Había chocado con el fondo. El secreto de su fragilidad expuesto. Y el dolor era un vacío sordo. Te llevo. El silencio posterior al estallido fue un vacío ensordecedor. Como el hueco que deja una procesión al pasar. Dejando solo el eco de pasos y cánticos. Mamá se fue a casa de una prima en Dos Hermanas. Pretextando el reposo. Pero ambos sabíamos que era huida, un muro más alto que el de aquella noche fatal. Miguel y yo nos quedamos en el piso vacío. El aire estancado con olor a ausencia, su perfume de lavanda. El eco de sus pasos en las baldosas. Limpiamos compulsivamente, platos apilados. Ropa doblada. Como si ordenar el caos físico arreglara el emocional. ¿Volverá? Dijo él. Mientras fregaba una sartén con furia contenida. El amor no se rinde tan fácil. Pero yo dudaba. El rechazo renacido clavándose como astilla.
Decidí quedarme. Contra mi instinto de fuga. Llamé a la oficina en Barcelona, pidiendo extensión de baja, asuntos familiares. Exploré Sevilla solo, redescubriendo rincones olvidados, la capilla de San Judas en Triana, donde encendí una vela por perdón mutuo, la ribera del río al alba, donde corredores solitarios ignoraban mi figura encorvada en un banco. Miguel me acompañaba en salidas nocturnas a bares de la Carbonería, donde el flamenco crudo destripaba almas, guitarras llorando por amores imposibles, palmas marcando ritmos de rabia contenida. Bailábamos, sudorosos, cuerpos pegados en la penumbra, afirmando nuestra existencia contra el vacío. Pero la soledad me comía. Noches de insomnio, fumando en el balcón con vistas al Guadalquivir plateado por la luna, recordando no solo el rechazo inicial, sino los pequeños cortes acumulados, las bromas de infancia sobre ser marica por preferir dibujar a patear balones, las omisiones en cenas familiares. Cuando papá guiñaba ojo pero mamá cambiaba tema. Escribí cartas no enviadas. Páginas de cuaderno rayado, mamá. Tu silencio duele más que tus palabras. Enséñame a odiar menos. Miguel las leía. Corrigiendo con besos, envíalas cuando estés listo. 2 semanas después. El turning point se convirtió en avalancha. Una mañana, mientras Miguel estaba en una firma de libros en la FNAC, sonó el timbre. Era ella, con una maleta pequeña y ojos hundidos por noches malas. No puedo más sin ti, dijo, cruzando el umbral como una penitente. La abracé. Huesos frágiles bajo mi palma. Y lloramos en el pasillo. Un torrente que lavaba 10 años de polvo. He estado en terapia, confesó, sentadas en la cocina con cafés humeantes. En 2 hermanas. Con una psicóloga que entiende cosas como tú. Me dijo que mi amor era condicional, tóxico. Y tiene razón. Hablamos todo el día, desnudando almas, ella admitiendo cómo el duelo por papá la había congelado en 2015. Convirtiéndola en guardiana de un honor sureño obsoleto, yo confesando cómo su rechazo me había forjado en acero. Pero con fisuras que sangraban en silencio. Te eché porque te quería demasiado, murmuró. Miedo a que el mundo te destruyera antes que yo. Miguel llegó al atardecer, encontrándonos exhaustas pero unidas. Y se unió, una cena improvisada de espinacas con garbanzos. Risas tentativas sobre nada. Pero el clímax no espera paz. Esa noche, mientras veíamos las estrellas desde el tejado, un rincón secreto del edificio, oímos voces abajo. El barrio había escalado, un grupo de chavales, adolescentes con cervezas, gritando maricones. Fuera de Triana. Piedras pequeñas golpearon las persianas. Vidrios astillándose como huesos. Mamá se asomó, pálida. Pero en vez de esconderse, gritó desde el balcón, «¡Sois unos cobardes! Mi hijo es más hombre que vosotros». ¿Y Miguel? «Familia. Tocadnos y os denuncio a todos». El silencio siguió, roto solo por risas lejanas y sirenas distantes. Bajamos, temblando. Pero ella no lloró. Me miró. Ojos fieros, no más silencio. «Héctor. De ahora en adelante lucho contigo». Fue el clímax, no un grito público, sino una declaración íntima. El rechazo invertido en escudo.
Mi corazón se rompió y recompuso en segundos, dolor por el peligro. Euforia por su elección. Miguel la abrazó. Un gesto que sellaba el pacto. Bienvenida a la familia. De verdad. Los días siguientes fueron vértigo. Denunciamos. La policía tomó notas con hastío rutinario, cosas de jóvenes. Pero mamá no paró, llamó a la asociación vecinal. Exigiendo campañas contra la homofobia. Yo la apoyé. Orgulloso. Viendo cómo la viuda frágil se convertía en leona. Paseábamos juntos por el barrio. Mano en brazo. Miguel al otro lado. Desafiando miradas. Una vecina. Doña Pepita, la del kiosco. Nos dio abrazos, al fin. Pagué. Tu Héctor siempre fue un sol. Pero el clímax trajo grietas, mamá recayó en taquicardias. El estrés picoteando su corazón remendado. Vale la pena. Decía. Tragando pastillas con agua del grifo. Yo dudaba en silencio, ¿había forzado demasiado? Miguel me calmaba en la cama. Susurros en la oscuridad, esto es libertad. Duele. Pero es nuestra. Una tarde. En el parque de María Luisa. Bajo palomas ajenas al drama. Ella me dio una caja, cartas mías. Las que nunca envió. Devueltas como reliquias. Léelas. Y quémalas si quieres. Entre ellas. Una confesión, hijo. Te quiero. Aunque duela. Lágrimas mías mojaron el papel amarillento. El clímax no era victoria ruidosa. Sino el decirlo no dicho. El romper cadenas en silencio. Aproximadamente. 1010 palabras. File 6. La curación posterior al clímax fue un camino empedrado. Irregular como las calles de Triana, avances con tropiezos. Pero siempre hacia adelante. Mamá se fortaleció físicamente, paseos diarios al río. Dieta de verduras y pescado fresco. Pero el verdadero trabajo era interno. Asistía a sesiones de grupo en el Centro Letui de Sevilla. Un local discreto en la Alameda con pósters de igualdad y tazas de té insípido. Me siento como una intrusa. Confesaba al volver. Pero seguía, oyendo historias de madres rechazadas. Compartiendo la suya con voz que ganaba volumen cada semana. Al principio. Pensaba que erais todos unos depravados. Admitió una vez. Ahora veo, sois gente normal. Con amores que duelen igual. Yo la acompañaba a veces. Sentados en círculo de plástico. El aire cargado de confesiones crudas. Miguel se integraba. Ofreciéndose para talleres de escritura queer. Nuestra vida en el piso se volvió sinfonía doméstica, mañanas de café compartido. Donde planeábamos viajes en un crucero por el Guadalquivir. Quizás Roma para ver el Coliseo sin juicios, noches de flamenco en casa. Con discos de Camarón que mamá ponía a todo volumen. Bailando torpe pero feliz. El barrio cedía a regañadientes, menos miradas. Algún saludo cálido de la panadera. Tía Carmen envió una carta de arrepentimiento. No perdón total. Pero un paso. Sin embargo, la curación traía su precio. Mamá pagaba con insomnio. Pesadillas de rechazo donde yo huía de nuevo. Sueño que te vas y no vuelves. Me dijo una madrugada. En la cocina iluminada por la nevera. Yo la consolaba. Te en manos temblorosas, no me voy. Pero si lo hiciera. Sería por amor. No por odio.
Miguel pagaba también. Su novela estancada por el caos emocional, noches en que se retiraba a escribir solo. Regresando con ojeras. Esto es familia. Decía. Besándome. Caos incluido. Yo no ganaba grande, no hubo desfiles triunfales. Solo la quietud de vivir auténtico. Volví al trabajo híbrido. Editando manuscritos desde el salón con vistas al patio de vecinos Cotillas. Publicamos un libro de ella, Memorias fragmentadas. Una madre en Triana, del rechazo al abrazo. Anónimo al principio. Pero con dedicatoria, a Héctor y Miguel. Mis puentes. Vendió poco. Pero las reseñas en El País andaluz hablaban de valentía sureña. El regreso se extendió a meses. Luego indefinido. Miguel se mudó formalmente. Su maleta desembalada en el armario compartido. Celebramos con una cena, paella de marisco. Brindis con manzanilla fría. Mamá levantó la copa, por los regresos que salvan. Risas. Lágrimas. El Guadalquivir susurrando fuera. El final no fue abrupto. Una mañana de otoño. Con hojas de plátano crujiendo bajo pies. Caminamos los tres por la orilla, mamá en medio. Brazos enlazados. El sol teñía el agua de oro. Barcazas perezosas pasando. Sevilla me dio y me quitó. Dije. Voz ligera. Ella apretó mi mano, pero volviste. Y eso lo cambia todo. Miguel sonrió. Besando mi sien. Ahora. Años después. Vivo aquí, editor local. Pareja estable. Madre que borda mantones con hilos arcoíris. El barrio susurra menos. Y cuando lo hace, lo ignoramos. El amor no es perfecto, duele. Sangra. Cicatriza torcido. Pero es nuestro. ¿Y si no hubiera regresado? Seguiría roto en Barcelona. O ella sola en su tumba anticipada. El destino. Ese cabrón. Nos dio una segunda vuelta. Y la bailamos. Al fin. Sin máscaras. En las noches quietas. Miro el río desde el balcón. Preguntándome, ¿el rechazo nos define? ¿O nos forja? La respuesta fluye con el agua, nos forja. Y en Sevilla. El agua siempre vuelve al mar.